Tini yo ro Bru Songrongma Mthoh ni ong ye kthumlai ye ma kautma no chálai phi ha, brekhe ma kautma, tre baithang rao no, akhe nrao je sakhouh ni chungmo kautma, ma abo no sisa chung no siri ye ri khe ham nai, chini deing yo nrao sakhouh ni chungmo kautma no. Khakchang ha joto no, phai kaham chini Bru totha Reang dopha ni kauthungnai rao totha media persons rao no. Chung mosto khatung nugwi ma tongphi ha, chini Bru ni ching pho bodei khe kauthungnai rao bahcha baoh ye. Ebong bodei khe tre pho no chung bahchanai nang ou, bo chini oboisyo bambi ebong nangthoh tongmo. Tini chung Bru Songrongma Mthoh soho bini je mdei organization gbangma tong ou chini, jemon Bru Chudri Bthoh, Bru Juaing Bthoh, Bru Broi Bthoh, Bru Kormochari Bthoh, ebong taoh Aokchai Boido Bthoh hing pho no chung tre keha songjukto khe ha. Joto kthumlai ye tini ro ekta mohot kau salaimung panda, chungmo kaham, chungmo ktor khe chunglai ja mi. Chung keha ni kuno birudde ya, kuno songothon ni birudde ya, kuno rajniti ni birudde ya, kuno matang birudde kau salai mi ya. Tini chini ekta survival ba chini ekta odhikar somporke chung kau salai mi. Chung joto si ou, sara Tripura wo, taoh chung ditiyo brihottom jonogosti tribal ni ching yo ba jonojati ni ching yo. Chung je simon jora, chini through local limits wo chung je census khemo ba chung je census khelaimo onusare 4 lokho thaoh ya taoh wo chini Bru. Ebong bo 4 lokho thaoh ya Bru ni ching yo chung sudhu matro ro jonojati ba ST hisabe ya. Chung ST ni slái pho, ST ni sing pho, joto ni slái ksu, joto ni slái chaya, joto ni slái uklok loi tongnai, joto ni slái obohelito, chung no PTGB hing ou, mane vulnerable hing Ingraji bai hingmo. Jeta ksu tongbo, sasa no kchu yag tongbo, ano le kchu yag ha, buah tongpho, ano le buah hing samai yama rao no khe vulnerable hingmo ba. Abo dei ma chung dopha, abo dei ma chung somaj, abo dei ma chung jati ong tong baoh ye. Ta bortoman wo je buskang wo ADC election ong nai, aboro chini pho no ekta sathai tong ou, ekta saingthai tong ou, ekta dabi khethai tong ou hing chung chounglai ye. Tini ro chini loge yo chini somaj ni odhipoti totha Bru ni kaskau ebong bini kaskau ni loge soho odhipoti chini Rai, bung pho no tong ou. Tre gbangma chini bibhinno somaj songothon ni totha Songrongma Mthoh ni branch organization, brao pho no joto kormokorta rao tongpaipai ou, brao no kha kaham khakchangma yaphaih ou. Mukho uddesyo khe bo je chini sara Tripura ni national party, jatiyo party ba rajyo ni swikrito party, bibhinno party ni, rajniti party ni kormokorta rao no chung tini bo kabo choung ou, bo kchaih ni choung ou. Jekhane jekhane bo 28 ta bsing yo chini Bru rao nang songkhai songkhadikko totha voter gbang, abo zaga wo chini Bru no protinidhitto khe man baoh ye sujug ri ni ongthou hing ye chung bibhinno rajniti party no chung abedon khe ou, onurodh khe ou, ahban khe ou, ebong kha bai khu bai khe kabo ou. Ma hing khe chung jehetu Tripura rajyo wo ditiyo brihottom jonogosti, pasapasi chung joto jonojati ni sing yo pho no chung kloklai tongnaima no, chung no jodi se tuisa ya khe, chung no jodi se bodei yo sujug ri ya ong khe, chung kuno mote kanmani kuno sujug kroi. Chung kuno rajniti yo being bai competitive khe ye, being bai competition khe ye, rang ri batailai ye, phaing sing batailai ye, chung abo dei khe thanngja mai ya. Ang bo chini baoh ye, jehetu PTGB chung no hingmo ba, chini baoh ye reservation khe ye, chung no abo dei ma dominated area wo chung no sujug ri ya ma bo ye chung kabo ou. Pasapasi chung specially chung bo Maharani Chelagang, bo constituency, bo chini Bru dominated ba Bru gbang area, ma hing khe chung je census khemo onusare, taoh wo bortoman no chung je aro 23,000 thaoh ya chini voter total, aro wo chung Bru rao totha Reang rao chung 12,000 thaoh ya aro voter ka tong ou. Abo ni baoh ye bodei ma dominated, bodei ma songkhai songkhadikko, bodei ma zaga pho jodi se chung Bru no, chung no candidate ya hing khe sara Tripura wo je chung Bru, je chung ditiyo brihottom jonogosti hing ro chung dabi khe tongmo, chung kau salai tongmo, bo ni kuno ortho kroi. Ebong chung no je government, kendriyo sorkar, rajyo sorkar, chung no je PTGB ebong vulnerable hing ye chung no je chini reservation khe man baoh ye, chini baoh ye je nini schematic reservation khe ye, jemon PM Jonomon hing ye jeta chinta wo nini Pradhan Mantri, Bharat borso ni nini dynamic Pradhan Mantri chung no je scheme khe rimo, abo theke bo ri yagmo ni kuno ortho kroi ong nai. Ang baoh ye chung rajnitibid ni, joto rajniti party ni kormokorta rao no chung জোরালো ভাবে, বিনম্রভাবে আবেদন khe ou, bo Maharani Chelagang wo chini Reang dopha no je khe pho no chung no, je kuno rajniti party pho no chini Reang dopha no brao prarthi khe nung thou, bo jodi se kuno party, kuno rajniti party jodi se chini Reang no bonchito khe khe, chini Reang no naikhlai ya khe, chini Reang bai well cooperation khe ya khe, chini Bru bai, Reang bai jodi se krunglaimo krung ya khe, chung Reang dopha rao, chung Reang jonojati rao pho nini nirbichare kuno rajniti, kuno bkha tui ya mani joto Bru rao chung pho no nischoi abo rajniti party bai chung pho no nini non cooperate khe ni baidho ong nai. Bo baoh le kuno chung kuno ekta rajniti party no chung indication khe mi ya. Je kuno rajniti party jodi se chung no non cooperate khe khe, chung pho non cooperate khe ni baidho ong nai. Bo chung message chai chai ou. Sal sathe ang chini Bru ni bibhinno somaj songothon no tong ou, gbangma tongpai ou chini, gbangma ang mmung rao pho santhang si ya, chini slái gbang songothon no pho tong khna, gyani tong ou, guni tong ou, lekha kmai, pora kmai, nini bibhinno rokom samajik songothon no tong ou, brao no pho chung kabang choung ou, chung kabau ja ou, chung no si ya se, rung ya se, chini loge le lekha kmai kroi, ro le nai kainaima bai pondi kainaima tanglai tong se chung le, ani pho no chung nrao no jara sinai, rungnai, lekha kmai, pora kmai, chánai, chunai, well established ebong well educated, brao no chung kabau ja ou, jate bo chini dabi no, jodi se chini Bru baoh ye, nrao pho bo le nangmo no hing khe, nrao pho bo no mane somorthon khe ye, bo no nrao pho no ekta subscribe khe ye, bo no chung joto, bo no chung জোরালো ভাবে somorthon khelai nai hing ye, joto somaj no pho no kabau ye, pasapasi rajniti ni president secretary rao no pho no chung bo no kabau ja ye, bo ni mukho uddesho tui ye tini chung ro press meet khelai ja mi, ebong tini chung ro duita kendro ni, tre ekta kau ang sa san choung ou, jemon ro Birchandra Kolosi, bo constituency pho chung nischoi, je bung pho no chini Bru pho, chini Bru to obossoi mang nai, chini Bru pho, jate chini bo songothon bai, jate well cooperation, sade jogajog khe bai ye, jogajog khelai ye, chini Bru baoh ye, samung ta anman manosikota, chung bai se krunglai ni ong thou hing ye, abo pho no chung জোরালো ভাবে kabau ou. Paithaoh wo keha sungchumo khe, bo Bru taoh Maharani Chelagang wo bai, taoh bo tre tre wo pho je Bru dominate area wo je candidate le Bru se saing ou hingmo ma nrao kautma kau sai ha, abo le je party rao pho brang choungmo candidate de ong nai, are khe ba nrao bai salai ye de abo candidate le thima. Candidate to pore chung abo to bere preference mung nai nai, kintu prothomo chini Bru ni candidate mang nai. Prothomo brao jodi se chini Bru ni candidate jodi se brao, aro candidature jodi se ri ya hing khe to, chung pho brao bai obossoi, obossoi chini Bru dopha non cooperate ma khe nai. Karon mang pho chini pho ekta survival ni proshno, ebong chini odhikar, ebong chini bodo jin maithai, chung songkha dik kong tong pho jodi se chung no deprive khe hing khe, bo le chung pho kuno mote mani lamai ya. Te kenoi BJP, Tipra Motha, CPM to list khai thanng ha. Hing khe boro BJP, Tipra Motha ro wo Reang, kenoi ni Reang kroi thanng khe bo ni decision le bikhe khe nai na. Na, na, ta o brao le CPM ni list khai pho thanng thou, je phang thanng thou, chung le, in general chung jo CPM no bo khe ou, Congress no bo khe ou, Motha no bo khe ou, BJP no bo khe ou, tre alada kuno je recognition party tong hing khe, state level recognition party tong hing khe, chung no brao no pho khe nai. Kintu jeta unregistered ebong unrecognized, abo rao no chung kintu, brao bai le chung, brao no le chung abedon pho khe mai ya, mamo hing khe brao pho non register ong khe, ba non jodi se bini identification ong khe le, chung brao no kuno ma tang khe mai ya. Jodi se brao chung bai ektorpha ba chini Reang rao bai kuno cooperate khe khe chung pho obossoi, obossoi brao bai non cooperate ma khe nai.